Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, xws li uas ob xwv tshuaj nej tab tom pom ntawm no no ces nws yog ob xwv tshuaj kho zoo kab mob siab yom. Yog hais tias nej leej twg muaj teeb meem rau daim siab ua rau nej xub qab phaj ua plias yom, qaug qaug zog na, ntsiab muag daj cev nqaij daim tawv daj li tsis tshiab, daj li ua rau nej lub ntsej muag nws phob phob tsis zoo nkauj ne yom, thiab tej tes taw ntsej muag muaj ntsis o phob vog yom, lub plab nws pib loj zuj zus tuaj, ua pa muaj ntsis nyuaj tsawv yom, thiab tsis tas li ntawd ib hnub no ces yuav ua rau koj qaug qaug zog thiab sab sab tsis muaj siab mus ua ib yam dab tsi, ua rau koj tsaug tsaug zog pw ib hnub ib hnub los yeej pw tau li na. Tsaug zog ib hnub ib hnub los koj yeej tsaug zog tau li yom. Tab sis ntawm ib hmo no ces yuav ua rau koj tus kheej pw tsis tsaug zog thiab yuav ua rau koj muaj txoj kev xav ntau tsav ntau yam zoo li koj lub qhov muag tawv tawv yeej pw tsis tsaug zog, yus yeej sab nkees heev li tab sis mas yeej pw tsis tsaug zog yom. Tsis tas li ntawd kev tawm rooj na, kev tawm rooj los tawm rooj muaj ntsis nyuab nyuab thiab kev noj zaub mov tej no los tsis qab los noj thiab nyiam nyiam phib a has ne yom, npwg a has na. Yog hais tias nej muaj li qhov uas kuv piav ntawm no ces qhia tau hais tias nej muaj teeb meem daim siab lawm yom. Yog nej uas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej ho mob li no los tau ntev xyoo, nej siv ntau yam tshuaj kho ntau ntau yam tshuaj kawg nkaus los zoo tsis tu qab, nej xav maj hu xov tooj nrog toos rau kuv tau yom. Xws li uas cov tshuaj nej pom uas ob xwv tshuaj ntawm no nws yog ib xwv tshuaj uas pab tau rau peb tus neeg uas muaj mob rau daim siab na, nws tuaj yeem kho tau zoo yam tu qab nrho yom. Kuj yog yuav xa mus rau ob tug kwv tij Hmoob yom, uas nyob rau sab Npau Kaub thiab Ub Doos Xais ne yom. Yog tias nej leej twg xav tau tshuaj, xav tau qhov mus lawv ib ntsis ntxiv no ces nej hu xov tooj nrog toos rau kuv tus npawb xov tooj ntawm no cov ntawm no, kuv mam li neb nam ntxiv rau koj muab qhov mus lawv ib rau koj yom. Ua tsaug ntau.